Teliamura Division Committee bai chonglaijak Tipra Motha Duski Community Hall nogo Duski Bazar ni aro kaisa Tipra Motha ni lukuthum panda khaijakha, aro kok narwkha Rabindra Debbarma, Komol Koloi. Khwnalaidi luku. 28 tani bisingo 18 ta absolute majority chwng mankha. Tabuk Tripurani 68% elakao sason khlai tongo Tipra Motha, orthat ADC elakao. 2023 norok jotono saimano, chwng chongmani batai laikha. Jatiyo rajnoitik dol Congress, Communist no uklogo khiklaiwi chwng ditiyo number o. Obono puila tini sai thang hwnkhe 77 bosor sadhinota tini akhai ma 75 bosor merger of agreement wngmani yagulo Ganamukti Porishod, TUJS, TSPP, TTNC, IPFT bagra bagra ni pore ei prothom kaisa rajnoitik, ancholik rajnoitik dol, leader of opposition, birodhi dolni neta, kebengnai bodolni ojama. Puila manmani mo kaisa laibuma o swijak tongo. Onek borok sao, tangwi Dosrot bo birodhi dolni neta wngkha ble, Jiten Chaudhary bo wngkha ble, ao wngkha. Sabo bai CPM, CPI, Forward Bloc, RSP. CPM, CPI, RSP, Forward Bloc. Wansa, thuruksa, duniya joto milwi borok kaisa party, jatiyo dol wngwi se borok kaisa birodhi dolni neta wngwi mano. Dosrot Deb 1988 ni pore Nripen Chakraborty ni khiklai bwsakha. Abo bo jatiyo rajnoitik dol se. Kintu chwng taklai ancholik dol chwng prai Tiprasarokni je vote, o vote ni jagao prai 5 lokhor moto kachakachi vote Tipra Motha mankha. Tei uansugwi naidi, bor thang soikha. Tini oro jodi ekta percentage jodi khaibo, 5%, 10% thango. Chini tabukbo bubagrano tabukbo naisingwi tongnai kunu kom ya. Jara sarthobadi, jara dolo tongwi podni lubi, party o happaimani uddesho wngkha MLA, MDC, chairman chanani. Party o happaimani mane party ni chief wngwi buino latha bai bengnani. Amtwi bororok dol yakarnai belai kwlai. Chwng tabuk bo leader nai, chwng je leader naio, buphang jodi no bini yarwng twrwk twrwk kwrwi wngwi thangkha khe, o buphang twrwk twrwk kormote kormote bwlai kwlai thango. Bwlai kwlaimani pore twrwk twrwk bini o bwlaini a buphangni bini je ros tongmani, o a ros rok twrwk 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 komwi thangwi buphang kwthwi wngwi thango, kunu samungo nangya. Kunu samungo nangya. Ang tini Ranjit Debbarma tini, Komol Koloi tini, Bubagra tini, chini tabuk je leader tongnairok, sudhumatro ang sudu vote phuru simino 2 mas ni bagwi neta wngkha hwnkhe, vote gana phaiwi sudu candidate ni bagwi simino neta. neta wngkha khe, a neta kuno jaga bisi tiki manya. Tripura hasteo, Tripurani itihaso bar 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 porikha wngkha chini Tiprasani. Tamo ang sana muchungma khe Tipra Motha. Tipra Mothani naharmungno Greater Tipraland. Tipra Mothani naharmungno thansa. Tipra Mothani uansukmani bai Indian ni political o ebong tabuk bubagrani je rule khai tongmani, o rule jodi sothik bhabe chwng thik khe tongwi thangwi mankha khe, TUJS 17 bosorni pore khalogwi tongmang tongmang dol baikha, dol bujakha, romjakha, butharjakha, danga nangkha, dol dui tukra wngkha, TSPP wngkha, leader ni bising jara intelligence jara leaders rok, jara kubui no dophano hamjaknai rok, borok idik sidik wngyawi bwkha kwrak khlaiwi tongwi 17 bosorni bisingo Tripura Tribal Area Autonomous District Council seven schedule to mankhano, six schedule bo mankha. Yapri kaslaimani nukha. O yapri jara kaslainai rok jorao chwng tamo nukha borokno. Ses porjonto tai kwrwngsa jagao khlai haino hai oroi poroi wngmang wngmang 2002 o thangwi kebo TUJS bo ta hinchidi, kebo IPFT bo ta hinchidi. Bijoy Rangkhol bo nwng tinta seat mani phai phano nwng bo TNV wngwi ta tongsidi. Omo hai khlaiwi 2002 o taisa itihas srishti khai rikha thansa ebong chwng jotono ek wngnai. NC Debbarma, Shyamacharan Tripura, Harinath Debbarma, Nagendra Jamatia, Trao Reang, jotto leader rok ekoi moncho o aswk bai thangkha. Omo to itihas bai na. Tamo to wana khai tongba. Je borok rok tabuk onyo dolo thanai rok, borok khusi ya. Bagum barsai tong phano, thunani phuru phano borok rest ni phuru uansugo. Ang tamo khlai tong? Ang tamo khlai bukha? Ang tamo kok samani? Ang tamo kok saima tongkha? Repent, bini bwkhao khe kaisa uansukmani tongo. Bono jodi saka Honorable Chairman TRPCL, Honorable Minister of State, bahai khe sojjo khai tong? Elected jodi hinkha, yes, Honorable Health and Family Welfare and Tribal Welfare Tourism, TTAADC Minister Kamal Koloi bo elected. Je borok kunu elected chiniya, bo mani be bono je tight khe ekdom sida screwdriver bai tight khe tongo, bo termaya. Bo bai khe bo nichoi uansuknai. Ang tini sanai khe mo se pati tini tai to taho khe bo ko. So, yarwngno mara rinai. Party ni je prothom sotto wngkha nini primary committee ma raknai. Sabono twi primary committee khanai? Ani prostab ang khlai tongo. Prothom no chwng ward. Prothom no chwng ward. Uttor Pulinpur village committee romdi.